ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Agurigor ka kaday badaw aldawan ngam nakakupot ka pay ladita. Di ka kadi umayag ka pay. Ada ka din natimpla ka pa eh. Adda na! Umay kan diti kusina! Ay katiyag mo dito yung kwarto na. Na! Apay nga ipan ko pay ladita. Apay, masakit ka? Halimot na. Pariring ko nga lang. Ay, rumor ka kidain! Aldawan, kanay, jay ipapantay jay bangkag! Kaya't ko pa nga itulaw, nagmayat at agtagainab ka. Aha, maturog ka ka aldawan! Imandar manon ti kinasadot mo! Anya kumangay at agtagainab dayt ha? Ibaga ko man tay duduugan na lakay tay antigamay. Anong nagayab ka mga bay? Agpaiso nga tatitagtagainab? Saan ka di abunga laang ti panaturog mo dayt ha? Mare, gumatangak man iti kape, asukar, kan tinapay. Huwag mare. Aguray pa sita mga lang. Nay, apay akas la kaririing mo. Huwag maray. Nagtagtagain pak ngamin, iditong nga tirabe eh. Ah, Kat idi nakariingak. Diyak moten nakaturaw. nay, apay ngay. Amangan mo't no tinatagtagainap mo, kat adda kampay mga sawakan ka. Saan mo't amay papan iti asawa, tinay tagtagainip ka. Nay, anya ngay nga rod, mare. Adda kampay idi mangkamkamat kanyak. Saan ko nakita ti rupa nata nagdarayak. Ay, day ti makagapaw, asaan kan anakaturog? Dandaniyak kampay idi natnag iti deraas. Ha? Iso nakariingak. Ay, imbag tatagtagainop lang. Saan apod now? Ape anaw nagtipang panunutan. Anya nga tati kayat asawan ti tagtagainap ni Marikwanang. Ape ti tagtagainap ni Marikwanang. Kanya ti pakasignara. Naidumduma nga may na tagtagainap. Anya ko mati na idumduman na day tatagtagainap ngay. Isuka no ti di na nakaturturugan. Anya, tapay ka naw. Anya day daya. Adda ka no mangkamkamat kan kuana. Ha? Idi nagtaray, dandanin natin nag iti deraas. Kat apag isumit ang nakariain. Nay, naidumdumang agpaisaw. Ay, kasla na puyat ka, kagawad. Anya ngay tinaramid mo itirabe ay. Awan mat. Saan ko lang ngamin anay turturugan ti tagtagainip kaw. Ay, adamot nagmayat at tagtagainap kaw. Ngam riniingnak ni bakit kaw, kagawad. Apay ang nagmayat ako nam. Adda ko man mangibaga no ayan ti kinabaknang. Angam nagpukaw mo't ngamin ni bakit kaw. Sayang. Agpaiso nga tati ibagbagada tagtagainap. Kas kumaday tamangibaga iti ayan ti kinabaknang. Amu pa ay kagawad. Mapanagnak kuma no di nakrining ni bakit. No apay at itagtagainap. Borbor no maminsan. Kunamot ni bakit abunga lang kano ti panaturog ti tagtagainap. Ngam apay akarkar na no daduma ti tagtagainap. Antay, adda ka di pa kayo naigan ti tagtagainap iti biyag ti aking tagtagainap? Para kanya kat awan. Pagkunamay, tantay. Wen tamanipod ubingak. Awan pa'y mat na itagtagainap ko apimod no. Kas kumaitian niya. No maitagtagainap ko nga adamang tad kanyak iti kwarta. Awan mat timang tad. Inuubing matatagtagainap mau, antay. Agsipod taubingak mat nga rod ide. Itatabakot akon, awan pa'y pimayso at agtagainap ko. Isu apat siya, mabunga lang ti panaturog ti tagtagainap, antay. Wen, kwaraw. Ay sus, ay tagtagainap sa ni Badong. Ay ringak man. Ay Badong! Badong! Agring ka! Badong! Ay, tagtagainap lang magayam. Ayun na yan. Imbagtasan na po no to yan.
Apay, anya tinaitagtagain na mo. Bagbagkalan na kampay iday ni pare Sariaw. Apay, abagbagkalan na ka. Ay, naglaban kami, kampay iday. Hindi kuan, binikilnak mo tayo. Na, anya ngay nga tapi kayat asawan day ta. Huwag nga rad, binagkalnak kayo din ti salbag. Kasla na ang sanak pa itay. Himbag tarining natuyan. Himbag ta nasabat ka pare. Apay binagkalnak. Anya binakil ngay bagbagam paray. Iti tagtagainap ko idirabi pare. Binagkalnak kampay iday. Ay, ulbod day natagtagainap mo paray. Apay kumabakalan ka ngay. Ay, mas dawak man iti day di pasamak. Ay, umay ka man kidi di balay. At daarak ko iday. Aginumta. Wan paray. Nabayag basita na dita nagsango ngay minom. At dapay iday nakwarawg. Kadwata ida. Ay, basta di nakbagkilan iti balayo pare. Sana puno day tatagtagainap mo, paray. Unada mga dakano ipasimuda ag titagtagainap. Diya mamati dita. Ang mo sana day ti panunutam. Day kit di arak nga gururay ijay balay. Imbag ta nagkita ta dito itersina, maray. Apay ka day, Maray. At dan sakit ipadamag mo abaro adamag, Ningamin badung kaw, nabangungot idirabi. Apay ngay. Binakal da kampay iday. Pudno nga ta titagtagay na. Ay, iti daytoy akabakit ko. Awan pa'y pimudno at agtagainip ko. Sa bagay, oray siyak mutkit di Awan pa'y tagtagainap ko apimod na. Iso amamati ak, abungala ang tipan naturo. Amuyo ka day. No apay abimak nang nila kay Lucia o di takabangi-bang apuraw. Saan pa'y kwaraw? Ibagaman, no kasanaw, abimag na. Uwan ngagpaisaw. Anya ti inaramid na, taramidan tayo might. Tapno bumaknang tayo might. Right. Anda ka no na itagtagainap na. Imbaga ka no ti tagtagainap na. Akalyin na ti punti akasya. Kahit kinali na ka day, tipon ti akasya. Uwan ka na o tataba daw. Kat adda balito ka nakali na. Ay, isumat lagaya mabimak na ang tisinalbagi di alakay. Adda ko mamot mangibaga kanyak no sa dino tayan ti balitap. Agtutulag tayo No asinaw ti makaitagtagainap iti gamay. Agkakaduha tayo Ay, puno na ita. Dahil sana sumurot iti tulagan. Bakalag. Anya, pagkalan ko ng paray. Daysan ka no asumurot iti tulagan, tataba daw. Apay anabaringkwas ka ba daw? Tila kaya ka na yun nga agpakita iti tagtagainap ka. Nagpakita man dahin. Sino alakay? Tila kaya duduugan. Akas la soldado ahapon. Imbag ta di nakapinaltugan. Saan mate? Damayak nga imbaga na kanyak tuyan. Anya nga itimbaga na. Hinakanukal yan ti puunti akasya. Apay akalyam ti puunti akasya. Di ta kapay. Tadda pa panak tuyan. Na, papanam ka di ka pa'y nagkapay. Pare Sariaw, umayak man. Ay, pare ba daw? Nagsapakan nga imalatew. Apayain, bigbigat nga madaig mo abarita kan pala. At nga min natagtagainap ko pare. Hintayo kalyan ti puunti akasya. Sa dinaw apunti akasa dayta. Ay, dakpay nagkape. Ay, pay ampay tay takape-kape. Uray siya, jak pay mo nagkape. Mala, hintag paray. Kasano ni Kwaraw? Ay, kitagasinta Malabasan ta mo, itibalay na. Numapantay jay ayan ti akasya. Apayain, tata Sariaw, tataba daw. Alam ti barita kan palam ko haraw. Napay ka di tata. At damit barita kan palayaw.
Dahil tuya hintay nagtutulagan tayo, baraw. Alam ki din ti palam kin baritam. Intayo kalyan ti imbaga kanyak ti kasla soldado ahapon. Isu nga gawaam. Ay, nang kitaan nyo iti soldado hapaon? Iti tagtagainap kaw. Ala, darasam, tamangan no agpukaw ti intay kalyan. Isu nga rod adarasam, nakabaybayag kakwaraw. Ha? Ay, mabit lang nga raw. Tay nakmut alaan ti barita kan pala. Nakitak mo't ang nagkuyog da pari badong kansaryo. Wen nga rod maray, takasanaw, nabaring kwas itay bigat. Rimwar adagos, ijay gayam ayan ni Saryaw, tinapanan na. At daigim na apala kan barita. Imbaga na nga main nga adda na tagtagainop na soldado ahapawn. Ay, mamati launay iti tagtagainap. Makita ita no pumaysaw ti tagtagainaw. Ay, para kanyak, bunga laeng ti pannaturog. No anya ti adda iti panunot mo, sakbay amaturog ka. Adda posibilidad na ama itagtagainop mo. Aw, tapno mabibi iti panagkali tayaw. Agsisina tayaw. Kalyen tayaw ti aglawlaw ti akasya. Why, dayak banda ti daya. Isak mo ti laod. Sakmet nga raw iti amyanan. Adda nga mindakkel abato ijay abandakat. Pasirukan tayaw. Sige, agsisina tayaw. Nay, adamot abot dito'y ayan kaw. Ha? Ang damot dito'y ayan kaw. Agpapada tayo nga raw nga dabaw iti pagkalkalyan. Ay, mayat Tapnusan anatangke na kalyan. Ha? Ang damot rumor iti about. Ha? Oray dito'y. Ay, tarayan! Ulag! Nagano ti rumwar iti about! Hey! Ha? Ulag agpaiso ti rumwariti about. Ay! Intayon! Tumaray tayon! Anya nga tatikat asawon di na itagtagainap ko. Nga damang kamkamat kanyak. Saan kumot a pinanunot sakbay anaturugak? Amangan no adamot nakitam ang nagkinamat. Sakbay iti dayjay rabi ang nagtagtagainap ka, Maray. Adda nakita ka nagkinamat nga aso iti arubayan ti Tersina. Iti dayjay ngal daw. Isuday ta. Adamot ng kamat ken ka iti tagtagainap mo. Bunga laeng ti pannaturog ti tagtagainap. Ay, Kukumaray. Sumungad mo, dagiti taloan na pan nagkalay. Ayan nga'y tinakaliyaw. Imay kayo mo dito'y Tersina. Ay. Ipalahan nga marik namin ti bisin may. Mangyawat ka man iti tinapay kagawad. Kasanaw ko pimanaw ka, di ka pa'y nagkapay. Aran gumatang kami iti tinapay kagawad. Mabisida ka talagan. mabitlaeng. Ayan nga'y tinakaliyaw. Aday tati tinapay. O sige. Nagano nga ulit ti rumwar ka nagiti about. Ay, imbag tadi na kay tinukawan. Ay, napartak kami nga na nagtartaray. Angam nabati mi dagiti barita ken palamay. So. Palpalaran. Kunayo a kinabaknag. Nya nga ita, nabati ka nga ron ti kakaiso na aramin tayo. Ay, sigurado. Nadugsak yu ti apon dagiti ulag. Ay na, agsawar dan iti aglawlaw ti akasya. Ay na, kaamamak ti agbasak-basak ijay. Ay na, saan pagdadya kag tagainap? Makita la kumamananday dya alakay ta paltuga. Di ka man nagpalastog si kabadaw. Kasano kumamapaltogam iti tagtagay na? Ay, basta no makita manay, pagsasawak. Ay, di ka man. Itagtagay na kat bunga laeng ti imahinasyon. Nuan niya tinakitam, wano nangagmaw. Adda posibilidad na ang makitam iti tagtagay na. Ay, saan ako namamati iti tagtagainap? Imbis sa kinabaknang, pagdaksan may tinaganap ka. Ulag kayo din, tinakalimay. Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng.
Nagbasig mo gaya, hindi bagas. Apa, adi ka na panimutang pa, kini kumarim ko anak. Mapadak ko ma, ngam na una akmat tinagbain. Apay, mabayin ka pa lang magkini kumarim, may. Kasanaw, no daduma kat sumanaon no adda umutang. Ado siguro ti imutang, adi nagbayad, iso amasuron. Amok pa yan, no daduma, nasaya at mag. Ngam no daduma, saan amaw awatan to kali na. Nay, apay ngay. Saan mo takas tayo, day? Wan nga raw. Ngam kadagito'y katkas jay matang. Anak-wanang, yawat mo man tay may sa kilong asukar. Sakbay ayawat ko. Damagag no bayadam wenno utangaw. Sigurista ka mo ta. Ay rumbang lang. Adda ngamin mangibaga agumatang. Into nayawat ko, ilistam ko na damutan. Kasta ka day, kagawad. Sapay utang ko maday ta asukar. Ay, day tati paglaingan yaw, umutang. Saan ko nga utangan ijay ile, tilakok? Uresan mo nga inutang no ipautang mo kanya kagawad. Bayadak mo't adagaws no adda kwartak. Kasano no awan pa'y kwartam, maibuston ti asukar, ngam di mo pa'y binayadan. Ay, saan mo't kagawad? Anya, saan? Ada pa'y utang mo, idinapa na bulan. Ha? Anya ti inutang ka, Kita, tanalipatan pa yan. Sardinas. Kadwam pa'y idi ni Jipot. Binalon mo, idadanapanan nyo ka ni Jipot. Nay, adda kamot dito'y sirok ti kayo itigid ti kalsada maray. Awan samot ni Kapitan. Awan damaray, ada seminar ni Inteng. Kahit agmay may saka nga raw di tabalayaw. Ada ni Buyet, jay kasinsin ni Kwarog. Ah, ay na. Maray awak ijay nga ubing no daduma. Ay, uray kas jay nalaang. Nalakamot nga ibabaon. Ay tangdanak man nga rod amapan mangawit iti saba at baan ni Badaw, maray. Nuwan napigsa nga agawit day jay. Nabiskad nga mintibagi na kay. Usto nga raw, agpada kami kinibadong ko asaan ang makawit iti nadagsag. Makawit ka mo't lang iti saba, buyay. Way, napong badong. Uray dua bulig. Asiwak Saan mo mo't lang ata ang maibatan, di pagsalugan. Sana pong. Igalot ko na imbag iti asiw tapno sana matinag. Alang nga raw, kaigalot ta, babay ni talupasi ti saba. Inayadam to nga idisaw, makadanon kay jabalay. Nakadumatan asabat iti nibayo hapong. Awan nga min ti bagas main, baraw. Ha? Anya nga iti koneksyon ti sabay ti bagas hapong. Ila ko may, tay gatang may ti bagas. Kasta ka di hapong. Ay, kasi kayo met. Awan bagasyo. Asino nga iti pangilakwam day ta saba, tuyan. Saan pa'y muta na loob? Tulungan nakit di nga ago kays. Inak to ilako iti kabalbalayan. Imbag lang nga igatang ta iti bagas. Anya, kasano ko mga ilakaw, kitsan pa'y muta na loob? Iso nga rod at tulungan nak nga ago kays. Ilutok a banana chips. Kunak man no naloom ta ramiden ta banana chips. Oray siyak iday, kunak no na loom. Saan mo't gayam? Kahit isong agluto kamay. Ay katun padasag mag, tainak ilakaw, bareng agswirtek. Malanga raw, tulungan kang agukais. Nanatoyan, anya ka diday ta sinusuon mo? Banana chips, balasang kaw. Gumatang ka man, tapno at damot mako na aboy na manaw. Ay, aglakla ko ak ijay pagadalan. Gatangak lang ng tilakom, no agkaalaan ta iti presyo. Ha? Agpaisaw balasang kaw? Golpeam ti banana chips kaw? Wala na, basta mayat ti pan nakaluto na. Ikatwan nasarangsang kan nasamay. Ramanam. Alaak day ta nakabigaw at chips mo, nana. No napartak amala ko, agurderak manenkan ka. Ay na, ay, nagmayatan no gatangam tilakaw basang. Sa anak ko ngagsursaw.
Maray, apay dahi taawit mo, abigao. At dapay bayong nga awan kargana. Ay na maray, mapanak ko maagi sorsor iti banana chips nga inlutaw. Ngam adamo ng gulpay, ila ko na kano iti pagadalan. Ay katswerte ka ano kasta maray. Nakalako ka adagos. Wun nga rod maray, inak gumatangan iti bagas may kit ni Maray Kwanang. Mayat at talaga ti aglako iti banana chips. Mayat gaya maray, uray saan analoom, mabalinan alakwang. Basta naanos kalakit di nga agukays, aggalay kan siyempre aglutaw. Ang nagastar mo't iti mantika kan asukar. Imbaglaangan angam di awan. Parikot ko nga may igatang ko iti bagas. Isuan na pang kayo nagteba, Maray. Wan maray, tineba may di malam, inlotok itay bigat. Kwarta itan. Bagas inton makagata nga kini Maray Kwanang. Kunak man, nun kagisorsor ito in luto ma, Chips. Nalpasan a baday. Inak gumatangan iti bagas. Imay ko la imbati ti bigao kan bayaw. Ay nagbiitay na nalakaw. Ginulpay jay aglaklako iti kankanun iti pagadalan. No kasta, mayat gayam ti aglutaw iti banana chips. Una, may mayat day jayal ngam jay mapan makikinkinuto dita sirok ti kayaw. Ay, ukisan ta nga raw, dyan nabati adipay na ukisan. Ingkan tumanin ilakaw. Imbaglakit dain, tapinadas ko tinagluto iti banana chips. Mabit gaya mapagkwartahan day ta. Maray, gumatangak man iti bagas. Gumatang wano umutang. Na, apay di mo nangag, gumatang kunak, saan nga umutang? Imbag dyan alawag, Maray. Adda ngamin mangibaga agumatang. Inton iyawat kaon, ipalistada maggayam. Ngam gumatang kunak mat. Day tati kwarta, hindi sokaon. Mano ay akilo tigatangam. Saan pa'y unay nga adua? Inton makalako ak, umayak tumanin gumatang, inton addamanin kwarta. Adaman damagak, Maray. Anya dayta, Maray. Ay, agdamag kalatta Anya ka diti ko na ni Marito, yang alako na. Ay, nagluto iti banana chips. Inlako na, kat nalako na mo't adagos. Iso matlagayap nga da kwarta na. Saanan nga utang ti ibagbaga na kanyak, no di kat gumatangak man kunana. Nakapanunot iti pagkwartaan na, Maray. Kasta tinasayaat. Ngamen, manipod ita, saan akong ngagpautang. Ay kasanungay no awan kwarta jay tao. Agremedyo saan laeng amang namnama iti utang. Siyak mati marigatan no kasjay. Sa bagay, no adda namnama unda apagutangan da, iso adagos ti kamangan da. Nana, adda ka di pa'y maalak a banana chips? Ay na, iti kanayon ko apa naglutaw, na ibusmutin tinatangkanan asaba may basang. Ay, saan ka di nga dapay kamote yo? Adda mo basang, gumatang kay ti kamutay. Saan ko ang masangot ti agluto? Tada trabahok, Nana. Agluto ka iti kamuti chips, ta isumanan tigatangak. Mabalin ka di ba? Wen anana. May mayat pa'y dayjay tauray basit ti asukar na, nasamitan. Kasta ka day basang. Wen nana. Amin mabalin alutun nyo nga ilako. Lutun nyo. Kasta ti aramidin nyo, Nana. Mga ramid ka man iti chips istan di taigid ti kalsada ba daw? Chips istan. Anya day ta? Paglakwan ta iti chips. Bareng agatang dagiti lumabas. Mala, mga rami na kiti basit akalapaw kan papag. Pangidiswam itilakaw tuyang.
No kastoy asaan ang makatrabaho iti bangkag, tawan to daw. May mayat day tuyan, ngam ti mapanumutan kini marikwanang. Intonor to daw, agmulat at ikamutay, kansaba. Mabalin mo gayam nga ramidin na chips. Wen, adumet gayam ti mabalin apakaaramidan ti sabaken kamutay. Antay, anya ti aribungbungan dagiti agtutubo iti batog danana tuyang. Nga, anya dayjay nga agpaisaw. Ay, inak man kitaan. Bareng adda pagsayatan ni Jay. Ay, saan nga taan nakapanunot ni Marituyang ang naglako iti lutlutwen na at chips? Chips? Wen, manipod rinugyan na ti aglako iti chips. Saanen ang mapanumot utang kan ni Marikwanag? Kasta ka day? Wen, kwarog. Kanayunan ang makumikom nga aglako kan agluto iti chips. Ay, iday. Kanayon nga agpakaasay pautangan ni Kagawa. Tuyang, isurudak mamit nga gluto iti banana chips. Nalakalaeng kwaraw. Ti amok iti ka naluumlaeng asaba ti mabalin nga aramiden a banana chips. Ha? Ang saan mo gayam? Aya, Wen, kasano ti pamayan? kwa no naoki sa munti saba, ibabad mo iti danaw nga dabasit sukana. Wen no kalamansay iti duha nga oras. Apay ngay babad pailaeng. Tapno saan ang umisayt. Ikatem ti danom na sa mugalipon iti naingpais. Agaramat ka iti slicer tapno agpapada ti ingpis na. Ay, kastagayam. Wen kwaraw. Ipritaw mo. No nakersangan, mabalin mo nga ikan iti asukar. Kasta ka simple. Kauwan, jay daduma, warakiwakan da iti asukar, sakbay nga adawon da. Ay, nawadwad mo tabilbilang ang makwarta ato yan. Ay katun no idi kumapay ang napanunot ko ti kastaw, sa anak kumakanayo na mapanumutan kini Marikwanang. Dandan hindi mo pa'y kaya ti mapanumuta ngay, idi agangay. Una tagkusilap, wano agtayamudom, no kasjay ang mapanak umutang. Nadamot kit pagsayatan, da nga inaramid na. Anya ko mati pagsayaatan na mungay, na ba inanak pa'y iti inaramid na? No di na ka pinabainan, napanunot mo ka diti kastay. Anya kastaw, Tagluto no madan ka lang iti kwarta. ay wanan niya. Ay, no pinautangan nak iday, ay katamot o tangaklat ka. Mabalain ajak nakapanunot nga glutaw. Naimbag abigat yung kukumaray. Ngay. Mayat matiisam mo ita, Marituyang. Wen nga rod, Maray. Ada ka di rumbang ang maamuan, May. Sakbay agumatangak iti asukar ken mantika, kayat ko ti agyaman ken ka Marikwanang. Anya ka di ti pagyamanam. Idi ngamin pinabainan nak, idi umututangak. Nakapanunutak nga agluto iti ilakaw, tapno madanak iti kwarta. Ay, pasensya kan, Maray. Naira na anapodot ti ulog, tawan mat ngaminen pagsakadak, tapanay mat utang. Ay kat, adda nga rod pagsayaatan ti inaramid mo Marikwanang. Saan ko aninamna mga dagayang pagsayatan ti panagunget ko? Ay, dakkel aliksyon kanyak maray. Iso nga da kwarta kita, sana kon nga umutang. Ay kat, dayawan ka Marituyang. Tanasaya at ti imbunga ti pan nakapabain mo. Wen nga rod maray. Tay nga ruga gatanga ko tay nakmanin agluto iti ilakaw maray. Awan, Maray. Ay, di mon masango ti makimarites. Tadan pakakumikumam, anya. Makimaritis akmata, ngam apagbiit laang. Awan ngamin kwarta no maritis laang taramidan. Yagmom tay gagatanga.
tinakatrabahaw. Ay, wun amaray, mabiit laang. Oh, dayta. Sige, Maray. Babayaw! Bye, Maray. Imbag ta saan agim mura kanyak ni Maritoyang. Ay na, no saan mo a pinabainan, saan anag nakam marikwanang. Dagiti kanito iti panagbalbaliw ti may sa ay tao ket saan manghugi iti dakel ay oportunidad, saan met igaputa ada may inanted iti adu kwarta. No duma, manghugi dayta iti may sa makapabaen kanito, iti panagked ti sa bali, bueno iti panakaawat mo nga saan ka na agnanayon ay mabalin nga at panuray iti utang. Ket dayta mismo ti nakaskas dao iti napasamak ditoy. May sa laen koma di kilo ti asuka, basit laen koma banag iti panagbiad, nem ay di na ipanggap manen ti utang, saanen ay kasla simpo, gumatang iti tindaan. Na ipalagip dagiti dati igbelom na bayadan, uray pay sardinas ay kasla nalipatanen. Dito'y makita ti problemang agaganggay iti barangay, no agkakadwa dagiti agtutubo, aggaruba, ken agkakailien, nalakati mangibaga iti ipalista pa, nem no maurnong dagiti basit, utang, ti adlaklakumet ti mairurumen. Saan nga gaputan na ulpit isuna no kayat na ti bayad? Ti kapital na erwar iti may sa ilata, may sa di kilo ti asukar, beno iti bagas, dayta met ti pagatan na iti sumaruno nga produkto. Isu nga idi na palagipan ti mangutang aadda pay utang na, narik na ti panakabain. Ket dayta gi panakabain, imbes na nagbalin laeng iga puti panagbiri, nagbalin ipunto inaniturong iti sa bali iwagas. Tikang hunaan ipakasit na ni Marikwanang ket nalawag, kasapulan na ti kwarta para kadagiti kang hunaan ikasapulan, nang namhuna iti bagas. No awan ti kwarta, ti kaunaan solusyon somrek iti panunot ket umutang. Natural dayta no ti tao ket nakaerwamen ikasta ti aramiden. Niyam no agtuntulay ti kasta, ada problema di saan damalpas. Ti utang iti ita nga aldaw ket mabalin ay mangisalakan iti makan ita erabi, nem enton bigat, ada manen bayadan. Ket no awan lata ti pagapuan ti kwarta, ti sumaganad ikasapulan ket sumaruno manen na utang. Isu ti siklo nga kaslabasit iti rugi, nem dalaka ay dumakel. Ay di saan ay naawat ti kayat na napautang, mabalin ay narikna na nga napabaen isuna. Nem no kitain tayo ti bunga, dayta di kanito tinang pilit ken kuana nga agpanunot, anya ay ti mabalin ko nga aramiden tapno adda maalaak at kwarta. Saan ay napukaw ti problema, nem nagbaliw ti direksyon ti panunot. Dito ay simbet ti simpon dem na pateg ikapanunutan, ada saba, ada asin weno asukar, ada mantika, ken ada met trabaho ti ima. No saan mabalin der direkta ipagkwartaan ti saba, apay isaan nga aramiden banana chips. Saan dayto ay milagro? Saan met ay nagbalin ay bak nang imarikwanang iti may nga aldaw? Kasapulan nga ukisan ti saba, isagana, ikabil iti danom ikas iti pamuspusan na isuro, ipapada ti kainpis na babaen iti slicer, kalpasan na eprito ken ayusan ti sabor. Ti detalye na ket simple, nem adda may sa ibanad na pateg ditoy, ti produkto nga nalakalaeng makita iti asided, na ikana iti baro et pateg babaen iti panagtrabaho. Dayta ti pakabigbigan ti diskarte. Saan ikasapulan nga napateg ti materyales sakbay imang rugi. No duma, ti pateg ket ada iti oras, anos, ken panagaramid na ikabil mo iti adda ken ka. Ay di nasaganan dagiti banana chips, ti sumaruno ipakasetnan ket ti panaglako. Ket daytoy menen ti parte nga ada risko. Mabalin ay nasaya at ti loto, nem no awan ti gumatang, awan met ti maisubli kapitan. Isuma kedin nga ilako dagita iti pagadalan, lugar ay mabalin niya ado dagiti agatang iti merienda. Tinapasama, napardas ti panakalako. Dagiti chips na inaramid iti saba ikaslaawan ko mati direktang solusyon iti problema ti bagas, nagbalin ikwarta. Ket dayta ikwarta, saanan ilistaan ti utang ti inturong na iti tindaan. Idi nagsubli isu na tapno gumatang iti bagas, nalawedyan ti panagsaona, gumatang, saan da umutang. Ada kwartana maiyawat. Basit tili na dayta, nem no kitain ti napasamaksakbay na, dakel ti kay papanana. Ti tao nga idi na palubosan ay mangutang ket kasla at panuray iti aset ti sa bali. Niem ti tao nga nagsubli nga ada bukod na ikwarta, uray basit laeng, ada sa bali erik na.
Ada pa na salimetmet iti dignidad. Ada pa na kaamo hati kinapudno, mabalin niya isumet laing data itindaan ken isumet laing tibagas iginatang, nem saanen ikapadati sitwasyon. Ti may sakit ipaawat mo pa'y kanyat taawan ti kwarta. Ti sa baliket daytoy ti kwarta, daytoy ti gatanjet. Dayta tila sonno apay iti banana chips ditoy ket saan laing imerienda. Nagbalinday ta di sembolo ti panagrugi mangiturong iti panagbalinda mas makapagwaywayas. Nasaya at met kita enti reaksyon dagiti tatao iti aglawlaw na. Ay di nakita dagiti kakailian da nalako dagiti chips saan laeng ay nagtalina ti ideya iti may sa ibatch. Napananot da mabalin peti kamote, mabalin ti sabali produkto maiprito ken mailako. Ada pa'y panagsasaritaan maipanggap iti wagas ti panagluto, ti pananisagana iti saba, panangibabad, panangipapada ti kaengpis na ken panangikabil iti asuka. Daytoy ket nasaya at detalye ta ipakita na nga ti may sa i-diskarte ket mabalin ay maadal ti sabali. Saan ikasapulan nga isikreto amin? No ada nakakita nga mabalin ipagbalinan ipanggadan ti adda iti aglawlaw. Mabalin met ay mapukaw ti panunat dagiti sabali nga ti awan kwarta ket awan met ti maaramid. Niyam ada met may sa i-balance masapul lagi pen. Saan ikayat asawen ti istorya nga amin tao ay mangutang ket sado. Saan met kayat esawan nga ano awan kwarta, basta laeng at trabaho ka. Ti pakasaritaan mismo ipakita na nga adda panagrigat, adda kurang, ken adda kanito talaga ti kasapulan ti tulong. Ngem adda nagdudumad tulong. Adda tulong nga mang tawid iti problema iti may sangaal daw, ket adda tulong nga mang iturong iti tao mamang sapul iti pagapuan ti bukod na di kita. Ti panagket iti panampautang ket kasla na sakit iti rugi, nem para ken marikwanang, dayta tinaniturong iti kapananutan nga agluto ken adlako. Isuna met tinang bigbig iti kamaudyanan ati panakapabain na idiket nagbalin eleksyon. Saan nga iti panakapabain mismo tinasayaat, no diket ti inaramid na kalpasan dayta. Nasken met bigbigan ti panagbalbalyo ti mangilako. No kanayan nga adda mangkid daw nga ipalista, narigat met iti adtinda. Ada asi, nem ada negosyo met masapul at tutuloy. Idi nakita nga ni marikwanang ket nakabaon iti bukod na iwagas, kasla adda pa nakaawat iti dua ibangya. Ti maysa, nasarsuro ti mangutang mabalin niya agaramid iti paggatangan. Ti sabali, nakita na nga nadaduma, ti pananikedeng iti limitasyon ket saan ipanang baybay iti tao. Mabalin ay daytapay ti mangpilat ken kuana nga kitaena ti kabaelana. Ket idi nagpasalamat ni marikwanang, ada met panagpakumbaba iti sabali nangawat nati napasamakket adda napintas ibuhana. Saan nagbalin niya awan ti amin problema, nem nagbalin nalawag ga ada at natibo iti kanayon ipanagpautang. Ket nasaya at pay ti may sa detalye, kalpasan adda kwartana, saan da empan iti saan ikasapulan. Ti umuna di pinananot na ket bagas. Dayta ti mangipakita nga ti panggap na iti panaglako ket saan na panagpabuya wenno panagsayang. Ti diskarte ket direktang naisilpo iti kasapulan ti balay. Ket no ada mabati, mabalin niya isubli iti kapital, gatansyan manen ti saba, mantika, asuka, wenno kamo tapno ada sumaruno mailako. Dayta ti baset prinsipyo ti panagnegosyo, no amin iganansya ket maibus aldagos, agsaldang met ti panaglako. Ngem no ada maisubli iti kapital, mabalin niya agtultuloy. Ti istorya saan nang ted iti dakel, lano ti negosyo, isuma saan tayo nga aramiden ikasla ada dakel ikumpanya ginabangon. Ti sigurado laeng, nakaala isuna iti wagas mga ramid iti kwarta ken nakagatang iti bagas saan da umutang. Ket para iti may sangaaw daw ikasapulan ti pamilya, dakelan dayta ibaligi, niyam iti sumaruno ipakasaritaan, lagsukat ti sentro ti problema. Saanen, utang ti pagaririyanda, no di ket tagainit. Adda may sa itaoy saan nakaturog nasaya at kapu iti nakabutbutan nga inip. Tirik na ket kasla adda mangkamkamat ken kuana, at taray isuna, ken dandane mapan iti pegdan. Uray idi nakarienjen, awan petital na ti isip na. Dayta ti nakaskas dao iti tagtagainip. Amo tayo nga awan tayo iti pudno lugar igay inip, nem nung narigat weno nakabutbutan ti nakita, ti badiket kasla pudno ti reaksyon. Napartak ti panaganjes, agbutin ka, ken no nakariin kan, ada pay ti imahina saan dagos mapukaw. Dagiti kaaruba ken kakailian ket dagos nausad ti tagtagainip pagiririenda ken pagkakatawaan.
Adda mangusisa no anya ti nakita, adda mangipapan iti asawa, adda mangibaga mabalin laeng ki bungala ti panaturo. Ket adda pay sa bali nang ibaga iti bukod na tagtagainip, kasla naglaban wenno binagka ni Pesaryaw. Dito ay makita no kasano kapardas dumakkel ti may sa disimple topic no ado ti agsaw. Ti may sa nga inipi personal koma, nagbalin ipakasaritaan iti grupo. Ti may sa mangikabit iti sa bali ikahulugan, ti sa bali makatawa, ti sa bali mangbutin. Ket no ti tao nga naginip ket nasaya at paylaeng tirik nana, mabalin mas lalo sumrek iti panunot dagiti ibagbaga dagiti kakailian, na imbagda at damet na nipalgak iti mas simple posibilidad, no anya ti pinanunot mo, nakita. Wenno nariknam sakbay ka maturog, mabalin niya sumrek iti inip. Saan day tagi sigurado nga panakaited iti kahulugan iti tunggal tagtagainip, nem iti pakasaritaan, dayto iti mas nalawag i-koneksyon. Tita oket adda nakita sakbay terabi, ken adda dagiti imahina nalabit nagtalinad iti isip. Kalpasana, idi naturog, dagita nga imahen ket nagbalin sa bali senaryo. Isu nga ti adda mangkamkamat kanyak ket saan naskenda ipapan iti hula, malas, wenno adda agur ura ideix mapasama. Mabalin ti isip laeng ti agurnos iti dagiti nakita ken panunot bayat ti panaturo, niyem saan nalakagi kumbinsiren ti tao no nakabutbuteng unay ti inip na. Adda pay kanito nga dagiti lalaki ket nagsasaritaan maipanggep iti bukod da nga tagtadainip. Adda maipapan iti soldado, adda maipapan iti panaglaban, ken adda met panakiraman ni saryaw ken dagiti dadumagi kakailian. Ti may sa tagtagainip ket kasla mausar ipakabigbigan no adda kayat ipasama, ket ti sa baliket dagus, sungbatan da baka awan met ti pudno kaipapanan. Dito ti nakakatawa di parte, tunggal may sakit ada interpretasyon. No nasaya at ti inip mabalin kayat da patient. No days, mabalin sa pulenda ti rason no kasano aliklikan. Nyem no agduduma amin ti paliwanag, mapanunot mo met, no pudno mensahe ti inip, apay na adu unay ti posible ikahulugan, ket enton no mabasda, ti pagsasaritaan ket saan lata nga agsarden. Agsiyasat da iti aglawlaw, agsasa maipanggap iti nakita ken pinanunot, ket umasideg da iti may sa ilugar na adda abo. Dito ay nagbaliw ti tono. Ti pagkatatawaan maipanggap iti tagtagainip ket napalitan iti pudno panabuteng idi adda nakitada iti asideg ti abot uled. Saanen dayta ibanag iti inip. Adda iti sangoda ti pudno irason tumaray, isumanad tarayda. Ket no agsipot tayo, dayto iti nakakatawan dem na saya at contrast ti istorya. Iti rugi, agbutbuteng da iti banag na napasamaklaeng bayat ti panaturo. Inton ada pudno ka uleg, awanan ti oras mag-interpretar. Awanan ti anya nga tati kayat na isawen? Ti natural reaction ket umadayo. Dito tayo makita ti nagdumati imagination ken ti aktual peligro. No inip, mabalin ipananoten, usisaen, ken kalmaen ti bagim tanalpasen. No ada pudno di peligro iti sanghom, iso ti oras na aganan. Niyem no pagbalinan tayo pareho amin abuteng, mabalin niya mabanog ti isip. Ti problema, no iti tunggal na kabutbuten tagtagainip ket isipen hula, ti tao ket mabalin niya agur uray iti dates uray awan pe ti pamanetnek. Ket tunggal baset mapasamak iti sumaruno aaldaw, konekta na iti inip. No makakita iti uleg, ibagana iso dayta ti nakita ti inip. No ada makitiltilyo, konekta namanen. Iti kamaudianan, amin normal pasamakket kasla pamanetnek. Niyem iti pakasaritaan, ada met direkta di pa nakaipalagip na mabalin dagiti nakita sakbay maturog ti nagsubli iti panaginip, nasaya at na ada kumadya iti panagsasaritaan da, tasaan ipakita ti tagtadainip kasla dakel trahedya. Ada pa nagbuteng, ada pa nagkalkali, ada pa nagsusapadi, nem ada met pa nagkatawa. Idi nagsubli dagiti na panagkaliweno nagkita iti lugar, na ipalagip manan ti simple ibanag, mabisinda. Nagkidaw da iti tinapay, ket ti topic kasla dakel, unay idi labi ket nabalyumanan iti ordinaryo kasapulan ti aldaw. Dayto iti may sa kadagiti na pintas detali iti drama. Uray no agbuten ti tao iti inip, inton malpas ti oras, agsubli lata ti biag iti kape, tinapay, panagsasaritaan ken panagkatawa dagiti kakailian, ket dito'y met maipakita ti ugali dagiti tatao iti barangay, ada laging may sa imang berbiro, ada seryoso, ada napartak imamati, ada saan imamati.
No ada mangibaga nga ada na impintas weno nakabutbuteng itagtagainip, dagus ada mang ted iti bukod na ti interpretasyon. No ada nangibaga nga baka ada kayat esawan dayta, ada sa bali emang sumbat nga nalabit bungalain ti na panunat sakbay ti panaturo. Saan ikinuna ti istorya nga amin at tagtagainip ket awan pulos ti kaitpapanan. Saan mat na kinuna ng atong galinip ket ada hula. Ti makita tayo laeng, iti mismo ipasamak, ada makatadda erason no apay esomet dagiti imahe iti inip. Ket dayta ti mas maingat ibasaen, no ikumpara ti duet ti pakasaritaan, kasla saan da nga agkakonektar iti rugi. Ti umuna maipapan iti utang ken banana chips, ti maikadua maipapan iti tagtagainip ken panagbuteng. Nyem adda may sa ikapada eleksyon, ti panuna ti tao ket nalaka maiturong iti kaunaan e solusyon wenno kaunaan ikahulugan. Idi awan kwarta, kaunaan e solusyon ni marikwanang ti umutang. Idi adda nakabutbuten e tagtagainip, kaunaan met reaksyon ti sumagmamano ket mangsapul iti misteryoso iti papanan. Nyem iti dua kaso, ada sa bali iwagas no agsaddan ka nga basit ken usisem ti sitwasyon. No awan kwarta, mabalin ikitaen no anya ti mabalin da aramidan weno ilako. No ada days na inip, mabalin ikitaen no anya ti nakita, nariknam, weno pinanunot sakbay naturo. Ti kaunaan ket panagbalbaliw manipod panagpanuray iti utang mapan iti panagarami. Ti may kadwa ket panagbalbaliw manipod panagbuting iti inip mapan iti mas kalmado panangawat na ti isip ket mabalin nga agaramid iti karkarna di senaryo bayat ti panaturo. Saan na agpada ti problema, niyang pareho masapul ti kinaanos mangkita iti sa bali posibilidad. Daytoy ti reaksyon niya napateg para kanyak, adu problema ti lumala saan laeng gapu iti problema mismo, no dikat gapu iti kaunaan interpretasyon tayo. No saan ka napautang, mabalin nga isipem aawan makaawat ken kaket agungeta. Niyam ni marikwanang, kalpasan ti panakabain, nagaramid iti sa bali. No nakaamamak ti inip mo, mabalin nga isipem aada dates ay mapaspasamak ken abutan ka iti intero maal daw. Niya mabalin met na o si saem no ada simple arason no apay nga ada.